Уруккута Нам сопхуос олох уруккута. Онтон кэнники Үөдэй сопхуос буолбуппут, онтон били тоҕуону сылларга ыһыллыы аҕана бааһынай хаһаайыстыбалар диэн кооперативтар диэн тэриллибиттэр онно. Оттон историятын билэҕит. Сайылыкпын мантан 7 километртэн тахха Тэһэттэн километр курдук. Вот бэйэтэ туох былыргы 170 гыаннарынах турбут сайылык этэ. Ону билигин да биһиги сылыттан көрөн 85 тоҕуонча ыанар курдук курдук төһө ынахтаах буоларбытыттан оҥостоммут онно дьаһайыллыбыт. Ыам ыйын 15 күнүгэр көһөн таххабыт. Онно туран туох сааскы халаан уута ровно кэлэр кэмэ буолар. Эптэ. Инньэ гынан бэйэтэ эвакуационнай пуун курдук буолар. Бары чааһынайдарбыт уонна хаһаайыстыба сүөһүтэ барыта таххар. Ньирэйдэри, убайдары, майдары бары Инньэ гынан олох сүөһү толору буола түһэр. Онтон уу кэлэн ааспытын кэннэ сорохторо манна төптөрү киирэллэр. Хаһаайыттар ото чаанайдар ылаллар, оттон ыанньыга да биһиэхэ онно хаалар. Бу туохпут суол былырыын алдьаммыта, ону бу куппуттара гынан баран Хаттаан чөлүгэр түһэрилиннэ, ол гынан баран айанныырга үрдээх кыараҕас. Холобур бу манна өссө иһинньигэс этэ. Ону ити туохтаһаммыт, кэпсэтэммит улуус даҕаны, нэһилиэк даҕаны итиннэ суолу арыый көннөрөн биэрдилэр. Вот. Бу дьэ Сопхуос саҕана кутуллубут суол урут маннык да уола этэ сопхуос иннинэ. Онон бу уолунан айанныырга то абыраннахпыт дии. Маанылаабыт сирэ хаптаҕас, хара хаптаҕас, дьэдьэн, Тиис тэҥилэҕэ сугун, отон барыта мантан нэһилиэнньэ аһыыр-таҥнар. Биһиги бу хаһаайыстыбабыт 2010 сыллаахха тэриллибитэ. Ол кэм устата билигин бу 15 сылбытын хаһаайыстыба быһыытынан үлэлиибит. Былырыын хаһаайыстыба кыратык уларыйан турар. Былырыыҥҥы дылы хаһаайыстыба салайааччытынан Ядреева Марина Афанасьевна диэн мин кэргэним үлэлээбитэ. Онтон ааспыт сыл алтынньы 9 күнүттэн Осипов Александр Степанович диэн сиэммитин хаһаайыстыба баһылыга оҥороммут эмиэ хаһаайыстыба оттон бэйэтин үлэтин салгыы ыытта, ыыта турар. Көрбүккүт буолуо, билигин бүгүҥҥү күҥҥэ 85 сыанар ынаҕы сайылатан олоробут, ону таһынан субай сүөһү баар. Түөрт ыанньыксыт үлэлиир, биир бостууктаахпыт уонна биир учуотчутса. Итирдик 15 сыл устата коллектив олох улаханнык уларыйбакка кэллэ. Билигин 14 чааһынай хаһаайыстыба биһиэхэ сайылык хаһаайыстыбатын быһыытынан үлэлиирбитигэр биһигини кытта кыттыгас үлэлииллэр. Сүөһүлэрин биэрэн биһиги кинилэр ынахтарын көрөбүт-харайабыт, ыыбыт уонна киирбит дохуотун кинилэргэ тиксэрэбит. Онон чааһынайдар биһигини кытта сылын аайы бииргэ үлэни тэрийсэллэр. Сайылык тэрээһинигэр субуотунньуктары ыытабыт, онно күрүө-хаһаа тутуутугар дьиэ-уот. Сайылык благоустройствотыгар хотоммутун ити ыанньык ынах ыыр титиикпитин эмиэ тупсаран оҥорууга бииргэ үлэлээбит. Ити кооперация биир көрүҥэ буолар. Үлэҕэ кыттыһыы бэрээдэгинэн. Маны таһынан, холобур, сайылык сай устата доильный аппарат бу аппараты киэҥник туһанабыт. 10 сыллаахтан ылата хаһан тэриллиэхпититтэн ылата онно алдьаныы-кээһэнии эҥин араас түгэннэрэ таххаллар. Онно бу чааһынай хаһаайыстыба биһи кыттыгастаах табаарыспыт Зырянов Дьөгүөр Дьөгүөрэбис диэн тимир ууһа үрдээх мындыр киһи сай устата холобур саахал таххыбат буолуутугар доильнай аппарааттары барытын көрөр-истэр харайар. Онон сайыҥҥы күүрээннээх үлэ үрүҥ илгэ иһин үлэ иһитирдик ыытыллар. Маны таһынан билигин таһаамай былдьаһыктаах кэммит диэн эһиилги кыстыкка сүөһүнү сыл таһаарарга от бэлэмнээһинэ буолар. Онно быйылгы сорукпут биһиэн 300 туонна, ону хайаатар да толорорго дьулуурдаахпыт. Ону таһынан ааспыт кур оппут баар, онон сылы таххарга бигэ бааза төрүт оҥоһуннубут диэн этиэхпин наада. Киһи ханна үлэҕэ дьулуһар, ханна бэйэ-бэйэҕэ көмөлөсүһэр, ханна бииргэ түмсэн үлэлээһин баар, ол онно кыайыылаах-хотуулаах буолар. Ол курдук оттон бу кэм устатыгар сүрдээх элбэх уларыйыы-тэлэрийии таҕыста буолан баран, биһиги бэйэбит сирбитин-уоппутун, дойдубутун сөбүлүүр, айылҕабытын ытыктыыр буоламмыт, сайылыкпытын куруутун ыраастык, чэбдиктик тутарга кыһаллабыт. Ол курдук сэттэ аҥар километр усталаах суолбутун кэлэ-бара куруутун ыраастыы көрө-истэ сылдьабыт. Ааспыт сылга сайылыкка бу улуус дьаһалтатын кытары бииргэ үлэлээһин түмүгэр реконструкция үлэтин оҥордубут. Ону ити хас биирдии дьиэлэри көрүөххүт, онно Төһө даҕаны урут туттуллубут эргэ бааза буоллар, ону өргүтэн, саҥа тыыны киллэрэн дьоҥҥо олорор, үлэлиир условияны тэрийэргэ дьулуһабыт. Итирдик, оттон инники былааммыт диэн элбэх. Биһи холобур сүрүн хайысхабытын ыанньыкка уурбут эбит буоллахпына, билигин сылгыны идэтитии Сылгы кооперацияны тэрийии чааны сылгылаах дьоннор бу судаарыстыба өйөбүлүгэр тиксэр условияларын хааччыйыы боппуруостара уонна сылгыттан дохуот аахсалларыгар судаарыстыба биэрэр өйөбүлүн туһаналларын эмиэ тэрийэ сылдьабыт. Ону дьоммут сүрдээх өбүлүүллэр. Быйылгы дьылга холобур бу сайылык сайыҥҥы үлэ түмүктэниитэ От түмүктэниитэ арыый да быыс-арыт буллахпытына сылгы турар сөрүүр, сөрүүкүүр титииктэрин оҥоруохтаахпыт. Бастакы хардыыбытынан биир титии оҥоруохпут, онтон эһиилгиттэн эмиэ итинник былаан быһыытынан сылгы төрөөбүт төрүт түөлбэтигэр алаас сиргэ иҥэмтиэлээх аска тиксэр гына уонна Бэйэбит көрө, истэ сылдьар харахпыт далыа буолалларын курдугуна үлэни дьэ тэрийэн ыытыахтаах. Итирдик. Оттон улахан тыа хаһаайыстыбатын боппуруостарыгар киһи санаата үрдээх элбэх. Мин ити боппуруостарга бэйэм көрүүлэрдээхпин, ону кэнники нам-нум буоллахха өссө билиһиннэриэм. Мин Аграфена диэммин, Ымыйах хаһаайыстыба тэриллиэҕиттэн үлэлиибин. Манна отон тугунан наставник старшай диэбит курдук оннук үлэлиибин Биэс алта ыал алта ыалбыт барыта манна коллектив үчүгэй бөҕө бары бииргэ тутуспутунан сылдьабыт Субуотунньук буоллун, туох буоллун, барытыгар бииргэ. Оҕолорбут үүт тасыһан көмөлөһөллөр, сибэккилэргэ уу куталлар, үлэ бөҕөлөр. Сир астыыгы? Сир аскайын барытыгар бииргэ тэбис-тэҥҥэ сылдьабыт. Мин Гоголева Татьяна Николаевна диэммин. Манна сайылыкка 2010 сылтан үлэлиибин. Вот чааһынайбытын холбоон бары семьянан. үлэлиибит. Онтон бэйэм чааһынайым уон ынах. Онтон онно убайым киэнин Александр Николаевич 11 ынаҕын, инньэ гынан 21 ынаҕы толору ыыбын. Вот күннээҕи үүтүм отто билигин 21 ынахтан 160, 170 киилэни ыы олоробун. Вот уонна это бу дьылыттан быһалаах былырыын өссө элбэх этэ үүт. Быйыл была хайда эрэ үөнэ-көйүүрэ элбэҕэ бэрт буолан үүттэрэ быйыл хайда эрэ арыый түспүт курдук. А так сайын аайыттан сайылыкка олоро үөрэммит буоламмын, кыра эрдэхпиттэн үөскээбит буоламмын олус диэн астынабын. Манна спокойнай, сибээс баар, уот баар. Ол иһин киһи иллэҥ буолла да сир астыыр, хайыыр. Вот. А так үчүгэй, спокойнай. Быйыл тутууга барбыта. Саас аайы субботниктууллар, кыттыгас сүөһүлээхтэр. Инньэ гына хотоммут диэн былыры бу тирээсэбитин иин туппуттара. Инньэ гына үчүгэй баа үлэлииргэ астык киһи настроениелаах буолар. Вот. Мин Попова Мария Николаевна диэммин Кангалааска олорбутум. Былырыыҥҥыттан тахсаммын манна сайылыкка убайым аах туохтарыгар ымыйах хаһаайыстыбаҕа көмөлөһөммүн үлэлиибин. Кыһыҥҥы өттүгэр кинилэри кытта биир хотоҥҥо турабын, сайынын бу манна сайылыкка тахсабыт, наһаа үчүгэй, саас тахсабыт уже уонна сентябрь ыйга киирэбит. Бэйэм сүбэ ынаҕы көрөбүн, ыал киэнин, чааһынайы уонна бэйэбэр үс ынахтаахпын, ону ыыбын уонна тамыйахтар бааллар. Уонна сир астыыбыт, сыраһа үүннэҕинэ ити оҕолорбутун кытта оҕолорбут кэлэннэр сиэннэрбит Кангалаастан холоммун сиэним кэлэн көмөлөһөр, ынах да ыыр, төрдүс кылааһы бүтэрдэ саҥа уонна үүт таһаннар көмөлөһөллөр. Саамай улахан үлэбит ол биһиэнэ. Биирдии, үстүү, иккилии ынаҕы ыыбыт үүтү били таһар буоллахпыт ыал киэни. Ону таһаллар дьэ оҕолор бэйэлэрэ көххө бары-бары бииргэ үлэлииллэр. Хотон сиппийэн көмөлөһөллөр, ынах үүрэллэр, бостуукка көмөлөһөллөр уонна сир аһа үүннэҕинэ сир астыыбыт. Уонна быйыл бу наһаа үчүгэй ити бу батут диэн кэлэн батутка ыстаҥалыыллар ити элбэх оҕолоох быраатым батут ылбыта, пациент ылбыта оҕолоругар манна сөтүөлүүр уу суох буолан уонна туох онно оонньууллар көрүүллэр көрүүллэр инньэ гынан үчүгэй көхтөөх сэргээх сайылык бэрт бөҕө ынахтарбыт бары этэҥҥэ тураллар ол борооскуларбыт ньирэйдэппит итиннэ аһатабыт мэччийэн кэллэхтэринэ Дьэ уонна бүттэҕэ дии. Мин быйыл бу 10 сылтан саҕалааммын бу 15 сылга дылы бостууктаан үлэлээн-хамнаан кэллибит. Биһиги ыаллартан мин бэйэм Эристэн Николай Иванович диэммин, Эристэттэр диэммит. Биһиги ыаллар бу кэргэним Эристэ Елена Николаевна диэн, бу кыыһым Айаана диэн Эристэбэ бу Айгылаана диэн, бу уолум Айхал диэн уонна биир кырачааммыт Эрчим диэн икки сааһын туолбута. Онтон бэйэм быллааната бу 15 сыл тухарыта Сарсыарда хаска хомуйталыы бараҕын дьэ, бостуук киһи? Сарсыардата үстэн хаалбын. Ээ, ону ханна баалларын чопчу билэҕин? Аата билин аныгы аныгы үйэ ырыаһынан хамсаан үлэлиһитибит. Ээ, олох үчүгэйбитчэ. Оччотугар эн үскэ барар буоллаххына хаска аҕалаҕын һин Онтон точно билиэмэппэппин гынан бараммын точно биэскэ баар баар буолаллар. Ээ, сөп. Дояркалар биэскэ тахсан уже ыыллар дьэ. Онтон баралларыгар үүртэлиигин дуу бэйэлэрэ хайыылы бу киэһэҥҥи ыам кэнниттэн? Ээ үүртэлээтин да. Бэйэлэрэ хамсыыр буоллахтара дии. Биис ыыппыт сиргэр буолбакка. Ыыппыт сирбинэн бурдук переменна түлүкүнэн көрөммүн ол Ээ. Мана сылдьаллар эбит Ааха, сөп. Эттэ. Ону диэтээриҥ. Ыамҥа кэлбиппит наһаа үчүгэй. Бэрт да бэрт. Bayakları bitirdi. Өссө төгүл Мааса кыыһы устуохха. Уһуллуохтар маарбаттан. Оллохойун куоталлар. Дьиэ? Сарыйда сылам күммүт сахам сирин сайына, Чөмпелери түмэ тутар сайылыкка ыҥырда, Ирэ-хоро кэпсэтэн, сымнаҕаска үктэнэн, Ыаҕас суутун ыймахтаан, күөх куйаска күрэйдим, Олбуор-олбуор оонньууну, орой мэник оҕону, Киҥҥэ туҥҥа кэтэҥҥэ, оһуокайдан тэбийтэ, Олбуор-олбуор оонньууну, орой мэник оҕону, Киҥҥэ туҥҥа кэтэҥҥэ, оһуокайдан тэбийтэ. Ытык-мааны ыалдьыттар ыҥырыллан кэлэҥҥин, Ыҥырыллар кымыстаах күнү-уоҕу ыймахтаан, Ирэ-хоро кэпсэтэн, сымнаҕаска үктэнэн, Саха ыалын саргытын саҥабыллаах тойуга, Олбуор-олбуор оонньууну, орой мэник оҕону, Киҥҥэ туҥҥа кэтэҥҥэ оһуокайдан тэбийтэ, Олбуор-олбуор оонньууну. Так, леппискэ ылабын. Өссө хаба баар бу хаба. Бу дьэдэҥҥит дьэдьэн да. Доктора, реклама барар. Так, сүөҥэй ымньыыбын лэппиэскэбэр. Онтон дьэдьэн барыанньатын үрдүгэр уурабын. Мм, мохсоҕоллоох уонна Ымыйах хаһаайыстыба. Ымыйах хаһаайыстыбаҕа. Уонна маны ыламмыт сиэн бэйэбин. Александр Николаевич салайар Ымыйах хаһаайыстыбатын Мохсоҕоллоох сайылыгар сылдьан бараммыт, аны арыыга хайдах оттуулларын көрө биир күнү анаан онно киирдибит. Костя, привет. Бу Костяны уһулар үчүгүйдүк. Ээ, дорообо. Константин Сусович Бочкарев. Ээ, сылгыһыттар күрэхтэригэр. Во-во-во, онно устубутум аха. Дьэ. Чуохан этим батта. А билин ким этэй? Билин Бочкарев. ИП Бочкарев. Это крестьянское хаһайство. Баар суо бу дьэ быраатым уу хайда бу көрөрө. Ити тугуй Бу тугунуок. Ай, маны устуохха. Ээ, оллохойун устан халыылар дии барахсаттар. Вот эти. Ваа, инник гыналлар хаһан да көрбөтөҕүм. Көрүө. Наһаа үчүгэй дии. Кэллэхтэрэ я. Кэлэр Эн Лена Пи. Аха. Корреспондент. Товарищ корреспондент. Эн быраҕаргын, эн киирэргин устабын бастаа. Тардабын да? Ээ, биирдэ тардан бистим батта. Моторканан айанныырбын син ахтыбыт эбиппин. Урукку кэмнэргэ оттон моторкаҕа элбэхтик олорон сугуннуу, харах хаптаҕастыы барар этим буоллаҕа. Онтуойбун суохтаабыт курдук эбиппин. Дэлби астынным бу кылгас расстояние таһыгар киһи дуоһуйар эбит. Ким оҥорбут быыппаҕай? Кымыс. Хаһаайыстыбабыт бу туох баазабыт тэптэ. Бу үчүгэй баай манна икки балаҕан турбута, манна биир аҥа дьиэ баар этэ. Ампаар баар этэ, оол онно хотон онно турбута. Ол барыта ууга баран, көтүллэн, дьэ уох оҥоро ааспыттара. Ону бу тулата дэлби тимир баһыллыбыта, ону бэйэбит дэлби хамыйаммыт ити бу туох оҥорбут. Онно тулата барыта охсуллар. Бу өтөх онно диэн, ол онно өтөҕө диэн баар. Э, бу сир аата өтөх онно диэн да. Онтон ити билигин кэллин диэти, уһун киэҥ сир. Асхар диэн. Эппэми отто үүнүүлээх уол урулуоммут уолбут Анатолий Дмитриевич Яковлев туохтуур сарсыарда таһам иһэр урулуону. Антах туох центральнай киин кыбый диэн баар. Ордук уонна онтон кэллэ даҕаны урулуоннуур техникатын пресс-подборщик этта диде урулуонну бары. Сөп. Сен убайбыт. Дьэ, хаҥа буһара уурбут эбит. Алло. Э? Э, итиннэ раз, ити ким диэн? Таһынан барыы. Таһынан бара. Билигин оттон аныгы үйэҕэ маннык бензини эрийэн оботторор тэрил баар буолбут, оттон уруккутугар уолаттар иннэ шланганы быраҕаат даҕаны наар олороллор этэ. Ону элбэхтик бензин сэлээркэ испит уолаттар бааллар. Ким билэр, протока быһар буотахта. А, уолбута булуда. Никого оҕустунна. Маһаан. Бу ким диэн этэ? Дьоро. Дьоро. Ол аннараттан аты барда дьоро да. Да. Кини олох бүтэн умулунна дуу, бэйэн умуллатын да? Биир тол хаалбыт. Билиилэниэ да. Билигин түһэрэҕин да? Түһэрэҕин да билигин? Хаһан түһэрий? Хаһан түһэрий? Кэтиттэ. Кэтит аха. А боровулаан көрүөн хардара. Бу ити эһи холобур. Болну этпэкутан биһаан онна. Городскойду хуунар эбиккин батта. Олох. Городской ден сомуя. Дьэ бу курдук уон оҕолоох Анна Александровна, Николай Афанасьевич Андреевтар улахан уоллара, Саха Өрөспүүбүлүкэтин норуотун хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ, Саха Өрөспүүбүлүкэтин үөрэҕириитин туйгуна, Саха Өрөспүүбүлүкэтин тыатын хаһаайыстыбатын туйгуна, Нам улууһун бочуоттаах олохтооҕо, Нам улууһун Үөдэй, Даайа Амматын ытык киһитэ, 1995 2000 сылларга Нам улууһун баһылыгынан үлэлээн кэлбит Александр Николаевич Андреев 15 сыл устата Ымыйах бааһынай хаһаайыстыбатын тутан олорорун көрдүгүт. Билигин даҕаны Александр Николаевич үлэни өрө тутан, дьон туһугар ис сүрэҕиттэн кыһаллара харахха быраҕыллар.